Governante balun alegadamente sai broker hodi fó projetu barak ba emprezáriu sira, tanba hetan subornu. Tanba ne'e Primeiru-Ministru husu atu hato'o keixa. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, membru governu balu sai broker hodi fó projetu ba emprezáriu sira iha rai-laran, tanba hetan mós subornu husi emprezáriu sira. Xanana afirma, daudaun ne'e governu halo esforsu hodi hadi'a ka korrije hahalok hirak ne'e, nune'e labele fó prejuízu ba orsamentu povu nian. Broker ba rasik ne'e, iha Delta Nova, haruka sira ko'alia maka ida dehan ne'e, lae, iha duni, iha broker berdasi. Tansá mak dehan berdasi, tanba ne'e, ita tenke dehan ministrus, vise-ministrus, sekretárius de Estadu, sekretárius de Estadu, ho diretór sira, sira ema berdasi ne'e mak broker. Hodi simu osan. Ne'ebé dehan, kuandu iha, fó-hatene, ha'u sai kedas. Tanba ne'ebé, hotu-hotu, ita tenke korrije nafatin, korrije nafatin, tanba osan povu nian, jere ho di'ak, osan mós besik hotu ona. Xefe governu promete sei hasai ema sira ne'ebé halo broker, wainhira simu keixa husi emprezáriu sira. Delta Nova, hasoru malu ho emprezáriu sira, emprezárius, empreza sira, hodi dehan, ita tenke korrije, saida mak ita toma ona karik hala'o iha tempu, iha tinan hirak ne'e ita tenke korrije, tanba haree katak husi ADN karik, CNA karik, MOP karik, uluk ne'e, kompañia ne'ebá nia simu projetu lima, ida halo 5% de'it, ida foin maka 15%, mas simu tan, simu tan, tanba sá, tanba osan tama husi kotuk, ne'e maka aviza tiha ona, sé mak husu osan, fó mai hatene para hasai tiha kedas. Hodi ita bele dudu, ita-nia emprezáriu sira bele iha kbiit, bele hala'o sira-nia servisu tanba atu dezenvolve ekonomia, la'ós governu, mas setór privadu. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão enkoraja emprezáriu sira atu loke investimentu oioin iha rai-laran, hodi bele garante empreza nia sustentabilidade. No daudaun ne'e, governu kontinua servisu hamutuk ho emprezáriu nasionál sira ho entidades hotu, hodi kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia iha rai-laran. Agostinho da Costa, GMN.